La ciencia es el futuro. Sin ciencia no hay futuro. Amigos, vamos a hacer un experimento sobre resonancia acústica aprovechando esta bella música, esta bella canción, el sonido del silencio. Supongan ustedes que nos convertimos en pequeñitos, como para entrar en alguna de estas botellas. Entonces nuestros oídos estarían situados como lo va a estar este micrófono de la videograbadora que nos está filmando. Vamos a ver entonces qué escucharíamos nosotros estando dentro de cada una de estas botellas. Lentamente ingresaré. People hearing without a soul, people writing songs that voices never share. No one dared disturb the sound of silence. Fools, I do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words and I teach you. Take my arms and I reach you. But my words shattered raindrops fell and echoed. Amigos, hemos hecho entonces un experimento de resonancia acústica. Como ustedes han podido ver, las frecuencias que ustedes escucharían dentro de cada una de estas vasijas o botellas depende de las características de la botella o el depósito. Fue entonces una experiencia sobre resonancia acústica. Amigos, esta vez haremos un experimento de acústica utilizando objetos de óptica. Se trata de un faro de automóvil, hacer un alumbrado lejano en la pista. Lo que vamos a hacer es tratar de concentrar el sonido que viene de lejos en el foco de esta antena parabólica, donde vamos a colocar el micrófono para ver si allí se escucha mejor que colocando el micrófono fuera del faro. Apuntaremos entonces con la antena parabólica hacia el televisor y aproximaremos el micrófono por la parte trasera y escucharemos la diferencia que hay en el proceso. Manos a la obra. Este es el sonido que se escucha fuera del faro.
Veamos. Volveremos con otro experimento casero. Hasta pronto. La ciencia es el futuro. Sin ciencia no hay futuro.